Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat marpesta olob-olob kuria ma banta sadari on. Bapa inang na maposo, sonai sikolah minggu, na mengikuti kebaktian han rumah, sonai homa na i gereja on. Sebelum imulai hita ibadahta, ibere hanami waktu untuk saat teduh. Mandoding hita Haleluya nomor 9, ayat 1 tambah 2. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Marmalas ni uhur ma nasiam mangarap, sabar bani hamarsikon, golgol bani tonggo. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Haleluya. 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 Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata parkuasa, simada goluh nami. Roh do nuan hanami marsombah hu Bamu, na dob mamilih hanami haganup gabe pargorou ni kuriaMu, mambahen gabe parsimada hanami bani haluahon. Halani ai, ibagas gok malas ni uhur ampa olob-olob do hanami nuan mardingat holongMu, marhitei Ambilan Na Madear na dob 118 tahun ondos bennami. Urupi Ham ma hanami Tuhan, ase totap sabar, janah marpangarapan mandalani pargoluhan nami, mandompakkon na masa nuan on. Hassi pe, buei paruntolon, hamaholon ampa hamarsikon na idompakkon hanami kuriaMu. Rapkon Ham ma hanami tongtong, Tuhan, ase ulang gabe galek hanami, tapi lambin totap margogoh, janah lambin sada, laho pataridahkon holong na hun Bamu in. Sai totap ma hanami marmalas ni uhur, pakon marolob-olob, laho pabagalhon goranMu. Pasu-pasu janah parorot Ham ma hanami haganup kuriaMu. Ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma huria. Patut ma hita marmalas ni uhur halani domma 118 tahun Injil das i Simalungun. Pasirsir hita dodingta humbani Haleluya nomor 499, ayat 1 pakon ayat 2. Hata ni Tuhan i nilohita. Hata ni Naibata do mambahen mangasup hita. Sagala horja na dear bani Tuhanta. Domma rihat nuan ganup ikenin i uluan. In ma kuasa ni hata ni Tuhan in mandilo hita. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Sopotkon hita ma dousanta bani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Jahowa, simada goluhnami, itanda Ham do hanami haganup, ibotoh Ham do ganup na ipikirhon, isahapkon, sonai pakon na ihorjahon hanami. Seng adong na lingot hun Bamu, Tuhan. Halani ai, ibagas unduk ni uhur do hanami roh manrogop hu lobeiMu, mangakuhon ganup dousa ampa panlanggaronnami. Marpangulaki ma uhurMu bennami, Tuhan, holong ma Ham bennami. Sasap Ham ma dousanami, kuriaMu on, sonai pakon dousa ni dunia on. Paluah Ham ma hanami humbani mara na bolon on, ai ma pandemi COVID-19, na lang ope maronti ronsi nuan. Pargogohi ampa parmaloi Ham ma hanami Tuhan, ase bassa hanami humbani paruntolon na borat on. Holong ma Tuhan Naibata Jahowa, Ham do siparkuasa na sumurung, na markuasa paluahkon ampa pamonang hanami mandompakkon goluh na borat nuan on. Roh hanami hu Bamu, marhitei Anakmu, Jesus Kristus, Tuhan janah sihopkop hanami. Amin. Tangar janah haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Ia do na mangkaholongi hita, anjaha na paluahkon hita humbani dosanta, marhitei darohni, na manjadihon hita gabe harajaon hamalimon bani Naibata Bapani. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma huria. Mandoding hita Haleluya nomor 448, ayat 1 tambah 2. Tingki mandoding on, manaruhkon amplop olob-olob ma hita hu lobei. Seng ijin ujungni, Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na pangit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hun gori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani huria parsada na pansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma huria. Sonari das ma hita hubani acara khusus, na parlobei ai ma pelantikan ketua na maposo antar waktu, na paduahon manangihon tonah ni pimpinan sinode melalui video, na patoluhon mambasa refleksi, na paopathon kanon olob-olob, na palimahon tingting, na paonomhon tonggo pangapition, na papituhon vokal grup. Mandoding hita, tingki mandoding hita holi ase hu lobei ma na sihol ilantik. Mandoding hita Haleluya nomor 118 ayat 1. Nasiam hasoman sahaporsayaon, iparsinta Naibata do, ase torsa pardalanan ni horja i kuriaNi, bani na mandalankon pandiloon ampa suruhanNi. Domu hujai, ipabangkit do parhorjaNi laho mangkorjahon pakon patorsahon horja i kuria in. Iondoskon kuria in do homa sidea parhorjaNi bani Naibata marhasoman tonggo, ase ipargogohi sidea mandalankon ganup horja pangadangion na iondoskon bani sidea, bahen hasangapan ampa hamuliaon ni goranNi. Ididah hita do sonari hasomanta on jongjong nuan ijon, na dob ipabangkit gabe ketua na maposo i kuria GKPS Cengkareng on. Iondoskon ma horja ai bani sidea sadari on, janah isura uhur marhitei pangkasomanion ni Tuhan, Boi lambin taridah janah maningkat hasadaon, hasaksian pakon pangidangion i kuria on, bahen hatotorsa ni kuria ni Tuhan. Ham Kristian Bonardo Purba na dob ipabangkit gabe ketua na maposo i kuria GKPS Cengkareng on. Bani pelaksanaan ni horja nasiam, hubani pengurus harian Majelis Jemaat do nasiam martanggung jawab tiba rapat koordinasi. Gabe hasoman sahorja do nasiam rap pakon haganup parhorja ni kuria on. Ase sauhur janah gok gogoh ampa bulat ni uhur nasiam mandalankon horja na iondoskon bani nasiam sadari on. Siusahonon nasiam do dalan panogu-noguon bani pagori ni kuria, ase lambin matoras sidea ibagas idop ni uhur pakon panandaion bani Tuhan Jesus Kristus. Janah ase lambin taridah goluh hakristenon bani pargoluhan ni sidea na gabe hasaksian na manggoluh i tanoh on. Gabe tiruon ma nasiam bani pagori ni kuria in. Halani ai, parlahohon nasiam ma na talup songon sahalak pambobai na tongtong marpangguruan bani Jesus Kristus Raja ni kuria in. Sai ihasomani idop ni uhur Tuhan Jesus Kristus ma nasiam mandalankon haganup horja pakon tanggung jawab nasiam bei. Paima ilantik nasiam, sihol do botohon ni kuria on sonaha bulat ni uhur nasiam mandalankon horja na iondoskon bani nasiam. Halani ai baloni nasiam ma na husungkunhon on bani nasiam, i lobei ni Naibata pakon i lobei ni kuria on. Sirsir do nasiam ilantik gabe ketua na maposo i kuria GKPS Cengkareng on? Janah humbani bulut ni uhur nasiam do manjalo ampa mandalankon horja in? Anggo sonai do bulat ni uhur nasiam, hatahon nasiam ma balos nasiam. Eak, sonai do bulat ni uhurhu. Tarima kasih ma bani Naibata bani hasirsiron pakon bulat ni uhur nasiam. Anggo sonai hatahon nasiam ma balos nasiam. Na parlobei, mangaku do ahu, bahasa Naibata do na mandilo ahu, marhitei kuriani laho mandalankon horja pangidangion, gabe ketua na maposo i kuria GKPS Cengkareng on. Na paduahon, marjanji do ahu mandalankon horja in ibagas malas ni hapoputon pakon tanggung jawab. Na patoluhon, sirsir do ahu ipagolpa ampa ipodahi, bahen hatotorsa ni horja pangidangion na iondoskon hubangku. Sonari mandoding hita. Mandoding. Mandoding hita Haleluya nomor 340, ayat 1 pakon 2. Huondoskon bani Jesus. Domma tangkas ibogei hita sonaha pangakuan pakon janji ni hasomanta on, mandalankon horja pangidangion na iondoskon hubani sidea. Sonari ibasa ma SK. Gereja Kristen Protestan Simalungun, GKPS Jemaat Cengkareng, Resort Cengkareng, Jakarta Barat, Distrik 7. Surat Keputusan Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Cengkareng, nomor 75/A.11.1/7II/2021, tentang pengangkatan pengurus seksi na maposo GKPS Cengkareng periode 2020-2023. Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Cengkareng menimbang: Satu, bahwa berhubung pengunduran diri Ketua Seksi na Maposo periode 2020-2023, perlu dipilih kembali ketua antar waktu. Dua, bahwa untuk menjamin kesinambungan pengurus seksi na maposo, dipandang perlu mengangkat dan menetapkan pengurus seksi na maposo GKPS Cengkareng antar waktu untuk masa bakti tahun 2020-2023. Mengingat, satu, tata dasar dan tata laksana GKPS. Dua, peraturan seksi-seksi GKPS. Tiga, petunjuk pelaksanaan periode di GKPS tahun 2020. Memperhatikan hasil pemilihan rapat anggota seksi na maposo Jemaat GKPS Cengkareng pada hari Minggu tanggal 25 Juli 2021. Memutuskan, menetapkan, pertama, mengangkat pengurus seksi na maposo antar waktu untuk periode 2020-2023 Jemaat GKPS Cengkareng sebagai berikut. Ketua, Christian Bonardo Purba. Kedua, keputusan ini mulai berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 8 Agustus 2021. Pengurus Harian Majelis Jemaat GKPS Cengkareng, Sintua Raelman Gunung Raja Purba, pengantar jemaat, Sintua Doktorandus Jaharap Sagala, sekretaris jemaat. Mengetahui Pendeta GKPS Resort Cengkareng, Jakarta Barat, Pendeta Sorta Ulina Damanik, S.Th. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sadari on Minggu tanggal 8 bulan Agustus 2021, nalantik ma ham Christian Bonardo Purba, gabe ketua na maposo antar waktu i kuria GKPS Cengkareng on. Tuhan Naibata ma na mangkasomani ampa mampargogohi ham mangkorjahon horja in, bahen hasangapon ni goranni. Amen. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus, Raja ni kuria in, tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu halani idop ni uhurmu na tongtong marmudu-mudu kuriamu marhitei horja ni juak-juakmu. Ididah Ham do sidea on na jongjong nuan ijon na dob ipabangkit Ham marhitei kuriamu, gabe juak-juakmu i kuria on. Anjaha domma sirsir manjalo horja pakon tanggung jawabni. Halani ai tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy Napansing, ase lambin maruhur janah lambin margogoh sidea mandalankon horja na dob iondoskon bani sidea. Sihol ma marhitei horja ni sidea lambin talar idop ni uhur, holong pakon pasu-pasumu bani haganup jolma. Patubuh Ham ma bani sidea uhur na sirsir marpambahenan na madear dompak Ham, dompak kuriamu pakon dompak hasoman jolma, ase lambin marsangap janah marmulia goranmu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggonami on ibagas goran ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Sonari dompakkon ham jematta. Nasiam hasoman haporsayaon i kuria on. On ma Christian Bonardo Purba na gabe ketua na maposo i kuria GKPS Cengkareng periode 2020 das kumani 2023. Urupi janah dukung hita ma sidea mandalankon horja pangidangionni marhitei tonggo, saran-saran, sonai homa gogoh ampa pambahenan. Pitah marhitei idop ni uhur ni Tuhan pakon dukungan ni kuria in do sidea boi mandalankon horja ibagas na torsa. Sai marsangap ma Tuhan marhitei horja pangidangion ni sidea. Sonai ma, ase iserahkon SK. Manangihon tonah ni pimpinan sinode melalui video. Shalom, janah dame ma bani nasiam ibagas goran ni Tuhanta Jesus Kristus. Marpangunsandean bani idop ni uhur ni Naibata, na totap mangkasomani hita mandompakkon pandemi COVID-19 bani pesta olob-olob kuria sadari on, sihol do hanami padaskon tonah parmahanion hubani nasiam hasoman saporsayaon i kuria on. Situasi na lambin tomos na idompakkon hita nuan pangkorhon ni COVID-19, boi do lambin patubuh hagobiron pakon paruntolon banta. Bani panorang parpudi on, buei do pagori ni kurianta na tarpapar marhiteihon ni pandemik COVID-19 on. Mandompakkon na masa on, porlu tumang do banta totap mardingat pakon mangkaporsayai padan pangkasomanion ni Naibata bani pardalanan ni goluhta. Naibata sitompa hita na manggalangkon Anakni Jesus Kristus bahen haluahon ni dunia on, lang anjai manadingkon hita mandompakkon na masa on. Pos ma uhurta, ase manggoluh ma hita tongtong ibagas pangarapan ampa pangurupion ni Tuhanta. Sai totap do holong ampa idop ni uhurni manggoki goluh ni halak na sai totap porsaya Bani. Ambilan Na Madear ai ma barita malas ni uhur na humbani Naibata, na pabotohkon pasal partalar ni harajaon ni Naibata i tongah-tongah ni dunia on. Ambilan Na Madear in do homa na patalarhon hubanta pasal hamonangan ni kuasa ni Naibata ibagas Jesus Kristus. Ambilan Na Madear na dob 118 tahun ondos i tongah-tongahta, na ipestahon hita bani panorang on, gabe pargogoh ma in hubanta, na laho manondangi uhur ampa pingkiranta bani bagei na masa na idompakkon hita. Domu hujin, ase totap ma hita mangkargahon janah mangkagoluhkon ronsi ibagas na marmalas ni uhur, mangkaringgaskon laho mambaritahon Ambilan Na Madear na dob ondos banta. Halani ai, marhitei pesta olob-olob kuria GKPS na ihamalaskon hita bani panorang on, totap ma paratahkon hita use pasal horja pandiloonta. Lambin paorot hita ma hasadaonta, janah padoras hita ma horja pangidangion, diakonia, laho marsitungkolon, marsipatoguhon, marsipardiateion, mandompakkon buei hamaholon bani panorang parpudi on. Pos do uhurta, pori pe buei na masa nuan on ibagas holong ampa idop ni uhur ni Tuhan sai ipargogohi do hita, laho patalarhon buah-buah na madear domu hubani na hinarosuhkon ni Tuhan in. Selamat pesta olob-olob kuria ma hubani nasiam haganupan. Horas. Humbani tahun na salpu domma iahapkon hita, sonaha marpesta olob-olob bani masa pandemi COVID-19. Bani tahun on, olob-olobta dos ope pakon tahun na salpu, halani seng tarbahen hita ope marpesta songon na somal. Situasi na idompakkon hita lambin roh parahni ope halani penyebaran ni virus na lambin rarat. Iputuskon pamarentahta do panorang nuan on gabe panorang darurat domu humbani pandemi COVID-19 on. Aha do na boi bahenonta ase totap hita riap marolob-olob bani tahun on? Adong tolu hal na gabe perenungan banta marhitei na masa on. Na parlobei, lambin marsihaholongan. Ase lambin patuduh hita ma holong dompak keluargata, kuria, ampa masyarakat. Ulang ma biar hita hurangan halani bagei ni pembatasan halani na masa on, anjaha gabe mabiar hita laho mangurupi halak na legan. Anggo mangkorom do ganup halak halani na masa on, tontu gabe lang adong be holi na parduli janah na mansarihon hasoman, anjaha gabe magou ma homa goluh na marsiurupan ampa marsihaholongan. Justru on ma panorangni banta, halambin pataridahkon holong ni uhurta na lobih banggal dompak halak na legan. Pataridahkon hita ma holongta marhitei sisei, tonggo ampa pambahenan na boi mangurupi hasomanta. Anggo ganup hita marsitungkolan, hampung do pangahapta mamorsan na borat on. Paduahon, lambin marpambahenan. Panorangni ma banta pataridahkon buah ni haporsayaonta, tanda na dob tongon matoras haporsayaonta, marhitei na dob ondos Ambilan Na Madear, na madear in 118 tahun i tongah-tongahta. Domma idaihon hita pambahenan na madear na binahen ni hasomanta, para misionaris na padaskon hata ni Tuhan, mambahen gabe parsimada hita bani haluahon in. Domma idaihon hita pambahenan na madear humbani hasomanta, domma homa marbuah horja ni sidea ibagas hita. Halani ai nuan panorangni seng be pitah sipanjalo hansa hita, tapi dihut ma gabe sipambere, marhitei pambahenan na santuk ni na tarbahen hita. Sadia bahat ni pasu-pasu ni Tuhan in, seng anjai sungkup bani halak na lang sirsir martarima kasih. Tapi pori otik pe pasu-pasu ni Tuhan na ijalo hita on, anggo ihahamalaskon, janah ihatarimakasihkon, lambin tambah do pasu-pasu ni banta, sonai bani halak na legan. Bahen hita ma na boi tarbahen hita domu hubani talenta ampa pasu-pasu ni Tuhan banta marsada-sada, ase boi ididah dunia on hinadear layak halak na marsanina ibagas Tuhan in. Na patoluhon, lambin gabe pasu-pasu. Tugas ampa suruhan ni Tuhan na ondos banta, ai ma lambin pararatkon holong ampa solidaritas i dunia on. Tuhanta mandilo hita manjalo pasu-pasu, ai ma ase gabe pasu-pasu. Halani ai, sihol ma hita gabe pasu-pasu bani halak na legan. Age i tongah ni situasi na mencekam nuan on, ningon tambah do homa haporsayaonta hubani Tuhan. Hita do ma ipasu-pasu. Halani ai, pake hita ma pasu-pasu na dong. Halani ai, pake hita ma pasu-pasu na dong banta ai, laho patandahon ampa pataridahkon holong dompak dunia on. Tontu parlobei ma haholongi hita hasomanta, keluargata, kuriata, sinhutanta, anjaha satorusni mangkaholongi halak na legan, ase iahapkon hita paboa adong ope halak na mangkaholongi sidea i tongah-tongah situasi krisis on. Sai andohar ma Tuhan Naibata mangurupi hita, mambere gogoh, hapentaran ampa pasu-pasuni, ase boi tarhorjahon hita buei horja na madear bani pargoluhanta nuan on. Ase lambin buei buah-buah ni na madear na ihorjahon hita. Marhitei na sonai do boi hita tongtong marolop-olop ibagas Tuhan in. Horas, selamat pesta olop-olop ma banta. Purba, keluarga baru. Alamat, Jalan 20 Desember, Gang Swadaya, RT 003, RW 03, Kelurahan Pegadungan, Kalideres, masuk sektor Tegallalu. Berita duka cita. Telah meninggal dunia Inang Rosmina Hutabarat, orang tua ni Bapak Paliomo Sinaga pakon Bapak Irwan Lambin Sinaga, sektor Duri Kosambi, pada hari Sabtu, 7 Agustus 2021 i Sumatera. Mari kita doakan agar keluarga cepat terhibur. Na sihol sipamasaon. Sadari on, Minggu 8 Agustus 2021, atap Minggu 10 dob Trinitatis, sekaligus do hita marpesta olob-olob kuria 118 tahun Ambilan Na Madear das hu tanoh Simalungun. Halani ai, malas ma uhurta, tongtong ma hita ibagas damei humbani Tuhan in, mandompakkon goluhta siganup ari. Na mangihut, Minggu 8 Agustus 2021, ai ma pelantikan ketua na maposo antar waktu periode 2020 das hubani 2023. Ai ma Saudara Christian Bonardo Purba, waktu kebaktian Minggu. Minggu 8 Agustus 2021, ai ma ibadah seksi remaja GKPS Cengkareng masuk pukul 17 WIB. Pelayanan ibadah seksi remaja boi diidah hita bani lembaran tingting. Diharapkan kepada semua seksi remaja untuk mengikuti ibadah seksi remaja tersebut. Minggu 8 Agustus 2021, PA seksi Inang GKPS Cengkareng virtual masuk pukul 19 WIB yang melayani sektor Cengkareng Barat. Pengkhotbah Pendeta Tri Putri Saragih, moderator calon syamas Salmi Meri boru Sitio, siboan doding Inang Sanni boru Sinaga, doa syafaat Inang Paula Vivi boru Girsang. Selasa 10 Agustus 2021, ai ma PA seksi Bapa GKPS Cengkareng masuk pukul 19.30 WIB. Narasumber Inang Penginjil Ella Rospelita Purba, moderator Sintua Sardi Damanik, tema menjadi pendengar dan pelaku firman Tuhan. Teks Lukas 8 ayat 4 sampai 15. Doa syafaat Bapak Irwan Lambin Sinaga. Model pertemuan virtual. Link menyusul. Rabu 11 Agustus 2021. Sermon gabungan Majelis GKPS Resort Cengkareng Jakarta Barat masuk pukul 19.30 WIB. Pembawa sermon full timer, moderator pengurus resort. Diharapkan kepada seluruh majelis hadir mengikuti sermon tersebut. Jumat 13 Agustus 2021, pertonggoan sektor. Sabtu 14 Agustus 2021, marguru malua angkat sidi jam 15 secara virtual. Sabtu 14 Agustus 2021, ai ma PA seksi Bapa GKPS Resort Cengkareng Jakarta Barat masuk pukul 19.30 WIB. Narasumber Pendeta Martin Lukito Sinaga, moderator Sintua Dardo Damanik, topik peran gereja dalam peningkatan ekonomi jemaat, model pertemuan virtual, host seksi Bapa GKPS Kana. Minggu 15 Agustus 2021, ai ma Minggu 11 dob Trinitatis, masuk pukul 9, pelaksanaan ibadah live dari GKPS Cengkareng. Petugas ibadah boi diidah hita bani lembaran tingtingta B. Sonai ma tingting na masa banta sadari on, tingting selengkapni boi didah hita bani grup WA GKPS Cengkareng. Martonggo ma hita. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haganupan dear ni layakMu, na ibere Ham hubannami. Malas uhurnami Tuhan, panorang on, domma tongon marmalas ni uhur hanami bani pesta olob-olob 110 tahun ma Tuhan pardas ni Ambilan Na Madear das i tanoh Simalungun. Patut hanami Tuhan marolob-olob, marmalas ni uhur hu Bamu. Tuhan, domma tongon ipadas hanami tingting kuria i tongah-tongah nami kuriaMu. Bani haganupan in Tuhan, boi ma in ihorjahon hanami, ase gabe marbuah hanami Tuhan. Halani ai, Ham ma na marpasu-pasu hu tongah-tongah nami bei, tarlobih keluarga lepas keluarga, sai tambahi Ham ma Tuhan pasu-pasu malas ni uhur hu tongah-tongah nami bei. Ase lambin marmalas ni uhur hanami mangkorjahon horja na marpardomuan hubani harosuh ni uhurMu. Haganupan on Tuhan rencana ni kuriaMu bani na saminggu on, Ham ma Tuhan na campur tangan, ase dear mardalan haganupan horja pangidangion i tongah-tongah ni kuria nami. Buei Tuhan na masa i tongah-tongah nami, tapi ondos hu Bamu ma haganupan in. Dosa parlanggaron nami Tuhan, holong ma Ham. Sasap Ham ma in, ase talup hanami gabe ianan ni pasu-pasuMu. On ma tonggo elek-elek nami hu Bamu, na ipadas hanami ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Pasada hita uhurta, paunduk hita uhur pakon pingkiranta, martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih do use isombahkon hanami ibagas panorang on, hu Bamu Ham Naibata Bapa nami, na ipuji isombah hanami marhitei AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, Sipaluah hanami, pakon Tonduy Napansing na tongtong mangkasomani hanami. Ibagas panorang on Tuhan, bani Minggu tanggal 8 Agustus 2021, domma Tuhan mardalan dear humbani mongkah ni nongkan ibadah olob-olob kuria i GKPS Cengkareng, ai ma Tuhan, na domma 110 tahun Ambilan Na Madear das hu Simalungun. Sonai homa Tuhan, ibagas na domma semakin dewasa umur ni kuriaMu Tuhan, sai tongtong ma Ham na mamparimbagaskon uhur pakon pingkiran nami, ase hanami pe semakin dewasa homa tongtong ibagas haganupan pargoluhon nami siganup ari Tuhan. Janah ibani ibadah nami on Tuhan, riap do hanami beribadah, age hanami na i gareja, sonai homa Bapa hubani hasoman nami na i rumah, atap ija pe sidea Tuhan, ibagas hasadaon do hanami haganupan, mamuji pakon pasangapkon goranMu na pansing in Tuhan. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, ibagas sadari on Tuhan, tema nami ai ma hasadaon pakon pangidangion na marbuah. Sai andohar ma homa tongon Tuhan, ibagas haganupan langkah pakon pangabak nami, tongtong ma hanami lebih sada, janah tongtong ma hanami boi pataridahkon atau menghasilkan buah Tuhan, humbani na dob ibere Ham hubennami. Hubani kebaktian nami sadari on Tuhan, Na laho toruskon hanami pe homa tongkin nari Bapa, ase martonggo do homa hanami hubani Siparambilan. Ase andohar ma homa Tuhan, marbuah ma tongon ambilan na ipadas ni pandita nami holi Tuhan bani ambilan tongkin nari, ai ma Pandita Rim Gloria Sumbayak. Ase hatamu in Tuhan, na laho sitangaron nami, mangkorhon buah ma in hubennami, age na i gereja on sonai age na i rumah. Buah na madear, buah na boi patandahon bahwa domma tongon Bapa, das ambilan na madear in hubannami haganupan, age pribadi secara pribadi Tuhan. Martonggo do homa hanami, ai ma hubani Siparagenda, na dalanmu Tuhan padaskon acara on hubennami, ase andohar ma homa tongon, marbuah ma tongon homa Bapa pelayanan ni Siparagenda ibagas sadari on. Sonai homa Tuhan, age hubani Sibandoding pakon singer pe, ibagas pamujion na iboan sidea hanami Tuhan hu Bamu, sai andohar ma tongon pataruhkon buah ma in Tuhan hubani malas ni uhur nami, janah malas ma homa tongon uhurmu Tuhan, manangar pamujion nami bani ibadah sadari on. Sonai homa Tuhan, bere Ham ma homa ni buah hubani haganupan na ipadas ni sibasa tingting, sonai homa Tuhan age pelayanan ni piket, age penerima tamu, na mambere pardalanan ni acara nami on Tuhan, ase mangkorhon buah ma homa in Tuhan haganupan. Hubani organis, sonai age tim multimedia pe Bapa, bere Ham ma tongtong Bapa hasil horja ni sidea, na mambahen buah hubennami haganupan. Ase pelayanan atap pambobai musik na iboan ni organis pe homa Tuhan, pangkorhon malas ni uhurmu ma homa in Tuhan. Sonai homa hubani tim multimedia pe Bapa, ase tongtong ma bere Ham bani sidea homa Bapa hasehaton, sonai homa Tuhan kapintaran hambamu, sonai homa age alat na ipake. Halani mangahap do hanami Tuhan, marhitei sidea ma boi sada hanami Tuhan, age pe parbeda-beda tempat, tapi bagas sada uhur do hanami mamuji pakon pasangapkon goranmu Tuhan. Pasu-pasu Ham homa haganupan alat na ipake bani acara sadari on Tuhan, ase haganupan in Tuhan, mambahen malaskon ma uhurmu Bapa. Sonai homa Tuhan, hubani hanami pe jemaat haganupan, age na i gareja on sonai age na i rumah, sai tongtong ma hanami Bapa paingat Ham, ase songon tema sadari on Tuhan, hanami pe boi patadahkon buah humbennami haganupan, marhitei parlahonami hubani hasoman, na saling peduli hanami Bapa hubani hasomannami, sonai homa Tuhan mamboan buahnami, marhitei sibere-bere na adong ibennami Bapa na dob ibere Ham. Dong do homa Tuhan, ipadas hubennami haganupan amplop, ai ma tanda malas ni uhurnami Bapa, na domma das ambilan na madear hubennami tanoh Simalungun. Sai andohar ma Bapa ujur Ham uhurnami haganupan, na ija pe marianan Tuhan hun rumah pe haganupan, ase ibere hanami Tuhan buah na dear hubani na dong bennami in Tuhan. Tanda dihut do hanami marmalas ni uhur Bapa na domma ipaluah Ham hanami, janah tanda ni hasadaonnami Tuhan hubani pelayanan na iadongkon Tuhan, tarlobih homa hubani GKPS Cengkareng on, sonai homa Tuhan age hubani GKPS haganupan. Ibagas ai haganupan Tuhan, tambai Ham ma hubennami haganup pasu-pasu, ase tongtong semakin malas uhurnami Tuhan mambere buah na laho siberehkononnami hu Bamu Tuhan. Sonai homa Tuhan, age pe ibagas padaoh-daoh hanami Tuhan, bere Ham ma hasadaon bani misi pakon visinami haganupan, ase tongtong Bapa malas uhurmu mangidah hasadaonnami, tarlobih ma hubani hanami haganupan anggota GKPS Cengkareng on Tuhan, pada khususni Tuhan. Bani sadari on homa Tuhan, ibahen do pelantikan hubani ketua na maposo antar waktu periode 2020 sampai 2023, ai ma hubani niombah nami, niombah ni kuriamu homa Tuhan, Christian Bonardo Purba. Ase Hubani ketua na maposo na baru on pe homa Bapa, bere Ham ma homa hikmat, bere Ham ma kapintaron Tuhan, ase boi homa Tuhan, iboan pemuda nami on Bapa, hubani na lobih dear hubani panorang on. Pemuda-pemuda nami on do Tuhan, masa depan ni gereja nami, masa depan ni bangsa nami. Halani ai Tuhan, mangelek hanami hu Bamu, ase haganupan Tuhan, program-program na baen sidea, boi iulihkon hubani kuta on Tuhan, hubani haganupan hasoman-hasoman pemuda homa Tuhan. Porsaya do hanami Tuhan, anggo Ham na campur tangan, mangurupi in haganupan, boi do ganup mardalan ibagas na dear homa Bapa. Janah ibagas sadari on pe homa Tuhan, iadongkon do palantikan panitia pesta olob-olob GKPS Resort Cengkareng. Ase hubani panitia na ilantik bani sadari on pe homa Bapa, bere Ham ma bani sidea homa Tuhan, hapintaran na humbamu, ase haganup horja na ihorjahon, na laho sihorjahon ni sidea Tuhan, na berhubungan hubani olob-olob GKPS Resort Cengkareng on Tuhan, boi mardalan ibagas na dear. Tambahi Ham pasu-pasu hubannami haganupan homa Tuhan, ase hubani na romban pe holi hujai Tuhan, boi iboan hanami buah tongtong Bapa, buah tanda malas ni uhur nami, buah na laho mambaen malas homa uhurmu Bapa. Janah pesta olob-olob na lang dokah be Tuhan ibaen i resort nami on pe, ase boi haganupan in Tuhan mardalan holi ibagas na dear Bapa. Ham ma tongtong na mangurupi haganupan panitia, sonai homa Tuhan na mangojur uhur nami homa haganup Bapa, anggota na adong homa i GKPS Resort Cengkareng on. Martonggo do homa hanami Tuhan, hubani haganup seksi-seksi na adong i gereja nami on, ai homa Tuhan seksi sekolah minggu, seksi remaja, seksi na maposo, seksi inang, pakon seksi bapa. Ase hubani haganup pe seksi ai Tuhan, age pe ibagas situasi na sonon hanami Bapa ibagas panorang on, bere Ham hubannami haganupan seksi in semangat, ase boi Tuhan mandalankon haganup program na domma itontuhon Tuhan. Boi tongtong in Bapa dalan nami mandalankon aha na domma iparentahkon Ham Tuhan hubannami. Bere Ham Tuhan hapintaron hubani anak-anak sekolah minggu nami, sebagai pondasi ni gereja nami on homa Tuhan, ase hubani sidea haganupan sekolah minggu pe tambahi Ham ma hapintaron na humbamu ibagas segala pardalanan parsekolahan ni sidea, sonai homa Tuhan age guru sekolah minggu na mangajari sidea. Hubani seksi remaja pe homa Tuhan, bere Ham ma tongtong hapintaran na humbamu in Tuhan na marianan ibagas uhur pakon pikir ni sidea, hikmat hubani guru-guru seksi remaja, ase peralihan sekolah minggu hubani na maposo pe homa Tuhan, boi mardalan ibagas na dear. Sonai homa Tuhan age hubani seksi na maposo pe homa Bapa, tongtong ma Ham na mambere hubani sidea tongon Bapa, na terbaik Bapa ibagas haganupan aha pe homa Tuhan na idalankon na maposo nami. Hubani na maposo nami Tuhan, na mungkin ibagas na parkuliahan, Ham ma na mangurupi sidea ase boi dalankon parkuliahan in Tuhan ibagas na dear. Hubani na maposo nami Tuhan, na mungkin mandorih horja, sai urupi Ham ma sidea Tuhan, ase boi homa dapot sidea homa Tuhan horja na bani sidea na romban hubani harosuh ni uhurmu homa Tuhan. Janah hubani na maposo nami pe mungkin Bapa ibagas panorang on na mancari jodoh pe, ase Ham ma Tuhan na patuduhkon in homa Tuhan ibagas na dear homa Bapa. Age hubani seksi inang pe ibagas haganup program-program seksi inang pe, sai tongtong ma Ham Bapa na mangurupi haganupan program seksi inang ibagas haganup kegiatan-kegiatan ni sidea. Sonai homa Bapa hubani hanami pe seksi bapa, ase Ham ma tongtong na mangulihkon uhur pakon pikiran nami. Age pe Tuhan hanami do sebagai imam ibagas rumah tangga, gati lang tarhorjahon hanami in Tuhan ibagas na romban hubani harosuh ni uhurmu Bapa. Halani ai Bapa, sai pargogohi Ham ma hanami Bapa. Bere Ham ma hubannami tongtong Bapa uhur na humbamu, ase semakin sadar hanami, ase semakin boi hanami Tuhan mambaen na terbaik homa sebagai contoh hubani keluarga, masyarakat, terlebih hubamu homa Bapa. Sonai homa Tuhan, martonggo do homa hanami hubani hasoman nami, na mungkin ibagas panorang on, na ibagas hurang sehat, age ibagas hurang sehat pardagingon. Ase Ham ma homa Tuhan, na mambere bani sidea semangat, na mambere bani sidea hamalumon, atap na marhitei isolasi mandiri pe Tuhan, atau na marhitei perawatan pe, tongtong ma hanami mangindo gogoh hu Bamu Bapa, ase sidea pe ibagas na podas jurgit, podas sehat songon hanami homa Bapa. Dong do homa deba Tuhan, hubani jemaat nami pe, na mungkin hurang sehat ibagas perekonomian pe homa Bapa halani situasi on. Sidea pe tongtong do homa itonggohon hanami Bapa hu Bamu, ase Ham ma na mambere semangat bani sidea, Ham ma na mamasu-masu sagala horja na horjahon ni sidea, Ham ma Tuhan na mambere pasu-pasu hubani haganup Tuhan, aha pe na horjahon sidea Tuhan, ase boi homa melewati masa-masa sulit Tuhan ibagas panorang on Bapa, janah tongtong marhaondosan hu Bamu hanami homa haganupan. Ham Tuhan, mangahap do hanami situasi Covid on mamboan dunia hubagas berbagai krisis Tuhan. Krisis keuangan, krisis kesehatan, sonai homa kejiwaan pakon krisis na legan. Tapi ibagas pangarapan nami Tuhan na porsaya hu Bamu, tongtong do hanami berpengharapan, ase ibagas na hurang berdaya pe hanami Tuhan na manlewati pakon mandalani on haganupan. Bere Ham ma hubennami tongtong hauhuron, ase marhitei situasi on Tuhan, samakin golgol hanami martonggo hu Bamu, samakin hanami padohorkon dirinami hu Bamu, janah samakin sadar hanami Tuhan bahwa lang adong gogoh nami, tapi pitah mangunsagahkon idop pakon holong ni uhurMu dassa hanami Bapa. Porsaya do hanami Tuhan, boi do haganupan ilewati hanami situasi on Bapa, ibagas marhamonangan marhitei pangurupion na humbamu Bapa. Sonai homa Bapa, itonggohon hanami do homa Tuhan haganup seksi badan-badan na adong i GKPS. Sonai homa age calon syamas, calon sintua, sintua haganup, sonai homa Tuhan PHMJ na adong i GKPS on haganupan Tuhan i sab dunia on. Ase hubani on pe haganupan Bapa, Ham ma na mambere hikmat na humbamu Tuhan, pargogohan na humbamu Tuhan, ase ibagas haganupan situasi na sonaha pe Bapa, tong boi hanami Tuhan mandalankon horja pakon tanggung jawab na domma iembanhon hubennami Bapa, ibagas pargogohon pakon pangurupion na humbamu Bapa. Sonai homa Tuhan age humbani haganup kuria, resort, distrik pakon pimpinan pusat, na manguluhon haganup aha pe program-program na adong homa i GKPS on Bapa, ase Ham ma na mambere pangurupion homa, ase tongtong Bapa lang situasi on na mangolati mambaen lang saut in Bapa, tapi situasi on na mamperlambat langkah ni ai do hansa Bapa, tapi tongtong do boi mardalan haganupan program na domma itontuhon Bapa, untuk pamalaskon uhurmu homa Tuhan. Sonai homa Tuhan, age ibagas haganupan aha pe na domma idalankon ai Bapa, bere Ham pargogohon homa Tuhan. Sonai homa Bapa, martonggo do homa hanami hubani jemaat nami na ibagas panorang on, na ibagas pusok ni uhur, halani berbagai-bagai sitaronon ni sidea Tuhan, atap halani songon na boritan pe, atap halani na itadingkon na hinaholongan ni uhur ni sidea pe sidea Tuhan, halani situasi on. Tapi Bapa, mangelek hanami hu Bamu, bere Ham ma huben sidea pengharapan, kesabaran, sonai pargogohon Bapa, ase sidea pe tongtong ibagas na tabah, janah marondos hu Bamu Bapa, ulang mandolei sidea Tuhan ibagas sitaronon ai, tapi tongtong mangkawah sidea dompak Ham Bapa, adong do Ham na sirsir mangurupi haganupan ibagas situasi-situasi na mungkin Tuhan mambaen pusok uhur ni sidea Bapa. Martonggo do homa hanami Tuhan, Hubani pimpinan ni negara nami on Tuhan, ai manuluhon ni presiden nami pe homa Tuhan ibagas panorang on. Ase Ham ma Tuhan na mampargogohi haganupan sidea Tuhan, humbani presiden, menteri-menteri pakon pembantu pemerintah pusat, daerah, sonai ma Tuhan RT pakon RW, na homa bersinggungan pakon hanami Tuhan secara langsung. Hubani sidea on pe homa Bapa, sai bere Ham ma pargogohon na humbamu, bere Ham ma Tuhan hikmat hubani sidea, ase sada homa tongtong sidea Tuhan, songon bani tema nami sadari on. Ibagas hasadaon sidea haganupan mandalankon tanggung jawab ni sidea, na mamboan hanami bangsa pakon negara nami on Tuhan, melewati masa-masa krisis ibagas panorang on Bapa. Janah ibagas ai haganupan Tuhan, ibagas tonggo elek-elek nami hubamu, porsaya do hanami Bapa. Ibere Tuhan do aha na siberehonmu hubennami, na lang tarjalo hanami. Porsaya hanami Tuhan, na terbaik do tongtong ibere Ham Tuhan hubennami. Toruskonon nami ma Bapa acara nami on, use Bapa, humbani partongaon on ro simangunjungi holi, ase tongtong ma Ham Bapa, na marianan ibagas uhur pakon pingkiran nami, pakon haganup na melayani ibagas panorang on, na i gereja on pakon na i rumah, ase tongtong hanami Bapa boi mandihuti kebaktian nami on Bapa ibagas na dear ronsi bani ujung ni holi Bapa. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, mangahap do homa hanami Tuhan, ibagas pardalanan ni goluh nami siganup ari, gok dosa do hanami Tuhan, dosa na lang isangaja hanami, tarlobih Tuhan na isangaja hanami. Holong ma uhurmu Tuhan hubennami, sai maidop ma Ham Bapa, marpangulaki ma Ham Bapa hubani haganup dosa-dosa nami in, paborsih Ham ma uhur pakon pingkir nami Tuhan, ase talup hanami Bapa, manjalo mangindo hubamu. Holong ma uhurmu Bapa, jalo Ham ma tonggo elek-elek nami, na ipadas hanami marhitei goran ni Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Sonari tangar hita vokal grup humbani seksi inang. Paima itangar hita ambilan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 488 ayat 1 pakon 2. Pasada hita uhurta, martonggo hita. Damei na humbamu do Tuhan na iarapkon hanami bani panorang nuan on. Bani hasiholan ni uhur hanami Tuhan marolob-olob bani panorang on, laho manjalo hatamu na madear in Bapa. Age hanami na ibagas gareja on sonai homa age huriamu, hinaholonganmu, na beribadah i rumahni bei. Sai totap ma tongon Tuhan bere Ham hanami pingkiran sonai homa age uhur na mangarah hubamu, ase boi hanami manangar hatamu na madear in, janah boi tongon ilahoi hanami ibagas goluhnami siganup ari. On ma hanami Tuhan, patangihon Ham ma hatamu, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Dear, horas banta haganupan. Shalom. Dear Bapa Inang hita haganupan, bani panorang on, hata ni Tuhan na manisei hita ibuat humbani Jeremia, buku Jeremia bindu 22, ipukah ma ai humbani ayat 1, iujungi das bani ayat 9. Salinari Jeremia bindu 22, ipukah ma ai bani ayat 1, iujungi bani ayat 9. Ase hubasahon hu tongah-tongahta. Sonon do hata ni Jahowa: Tuad ma ho hu rumah ni raja ni Juda, sahapkon ma ijai hata on. Hatahon ma: Tangihon ma hata ni Jahowa ale raja ni Juda, na hundul i atas hotak ni si Daud, ho ampa juak-juakmu ampa rayatmu, na masuk hun horbangan on. Sonon do nini Jahowa: Dalankon bani hanima ma uhum ampa hapintoron, anjaha paluah ma halak na tarsamun hun tangan ni sipangodoh-odoh. Ulang ma bahen hasusahan atap paksa bani halak panginsolat, na tading maetek ampa naboru na mabalu, anjaha ulang ma duruskon daroh na so marpipot bani ianan on. Anggo tongon idalankon hanima hata ai, jadi sai masuk do humbani horbangan ni rumah on raja-raja, na hundul bani hotak ni si Daud, manghunduli gareta ampa huda, sidea ampa juak-juak ni sidea ampa rayat ni sidea. Tapi anggo seng ra hanima manangihon hata on, domma marbija Ahu bani diringku, nini Jahowa, maningon mareong do rumah on. Ai sonon do hata ni Jahowa pasal istana ni raja ni Juda: Songon Gilead do ho bangku, songon pakpak ni Libanon. Tapi tongon gabe halimisan do ho bahenonku, gabe huta na so marpangisi. Pasirsironku do halak na marsedahon ho, ganup sidea marsinjata, anjaha robohon ni sidea do hayu aresmu sidearan, anjaha gijigkononni do ai ibagas apuy. Buei do bangsa mamontas hun huta on, anjaha ganup manungkun bani hasomanni: Mase ma sonon ibahen Jahowa bani huta na banggal on? Jadi balosan ni sidea ma: Halani na itadingkon sidea do padan na binahen ni Jahowa, Naibata ni sidea, anjaha marsombah sidea bani naibata na legan, anjaha ibalosi sidea ai. Amin. Singgan jai ma das ni hata ni Tuhan. Bapa inang hita haganupan, age na ibagas gareja on sonai homa age na i rumah, salam olop-olop banta ganupan. Sanggotan salam olop-olop hata nasiam horas tolu hali. Saonari da, salam olop-olop banta ganupan. Dear, bapa inang hita haganupan, holi hupadas pe halani bani panorang on hita berbicara pasal olop-olop. Jadi panorang on kita berbicara tentang konteks Jeremia. Jeremia on ai ma isobut do nabi yang cengeng. Atap pe isobut do ia nabi partangis-tangis. Halani memang ibagas pargoluhan, ibagas pangidangion ni si Jeremia, buei do tantangan, janah buei do homa odoh-odoh na iahapkon ni hubani bangsani sandiri. Jadi anggo lobih tangkas ni holi, boi ibasa nasiam holi bani Kisah Ratapan atap pe Tangis-tangis, ai tulisan ni Nabi Jeremia. Nah, bapa inang hita haganupan, bani panorang on, aha do na terjadi bani bangsa Israel bani konteks on? Mereka sedang berada pada posisi di mana mereka mengalami kesombongan rohani. Karena semua tercukupi, karena semua aman, karena semua nyaman, dan semua mereka hidup dengan sejahtera. Jadi sanggah Jeremia berbicara pasal habuangan hu tanoh Babel, mereka merasa lang tongon ai. Apalagi na marsahap on si Jeremia halak na maposo, tapi bukan ketua pemuda ya, tapi ia memiliki potensi yang bisa membuat orang menganggap remeh dia. Poso dope ho ambia, aha do sahapkon ho in, kan ai do. Nah, dob konsi ai homa bapa inang, mereka pada saat itu merasa sempurna dan merasa cukup atas segalanya. Jadi ibadah pun hanya sekedar ibadah. Ibadah atap pe haganupan persembahan-persembahan, galangan-galangan na sesuai dengan peraturan na domma itotapkon hubani sidea marhitehon ni Taurat, yang mereka lakukan, tapi totap do sidea manggoluh ibagas dosa. Jadi songon hita halak Simalungun Saparikan sonai do, margareja hita, tapi dong dope sijolomanta. Panjaga ni badan nini. Nah, tapi sonari haganupan halak Kristen ni uhurhu halak Simalungun domma lang manjolom ai. Nah, aha na masa bani panorang ai, ai ma berbicara tentang kemarahan Allah akan ketidakadilan dan kebenaran yang terjadi bani bangsa Israel. Ada ketidakadilan dan ada ketidakbenaran yang terjadi. Jadi anggo ibotoh kita, adil dan benar ini adalah satu ataupun dua poin yang saling melengkapi. Adil saja belum tentu benar, benar saja belum tentu adil. Mase sonai ningku bapa inang, karena kalau berbicara konteks Indonesia, adil dan benar ini tergantung kepada massanya. Tergantung kepada kelompoknya banyak atau tidak, itu bisa menjadi sebuah kebenaran. Mungkin saya flashback lagi ya tentang kisah Ahok dulu ya, karena lebih banyak orang yang mengatakan Ahok itu salah, akhirnya ditetapkan bersalah. Jadi pemerintah pada saat itu dilema. Dan belakangan ini yang terjadi yang mungkin yang terupdate ya tentang pemutusan, apa, pengurangan tahun penahanan kepada beberapa koruptor itu juga jadi permasalahan, kan begitu. Nah, kalau di negara ini Bapak Inang berbicara tentang adil dan benar, berbicara tentang hukum itu ada tahapan-tahapannya. Ada eksekutif, ada legislatif, dan ada yudikatifnya, kan begitu. Legislatif membuat peraturan, peraturan dilakukan oleh eksekutif, presiden, dan kemudian pengawasnya adalah yudikatif, Mahkamah Agung dan Konstitusi. Tapi anggo ibagas hata ni Tuhan, ibagas hakristenonta, tidak ada tahapan-tahapan yang seperti itu. Adil dan benar di hadapan Allah adalah sesuai dengan ketetapan firman Tuhan. Adil dan benar di hadapan Allah adalah ketika kita melakukan segala sesuatu yang baik menurut Tuhan, dan apa landasannya? Alkitab kita. Pengajaran-pengajaran dan dogma yang kita terima, siapa itu Kristus dan apa yang harus kita lakukan di dalam kehidupan kita sehari-hari. Bapak Inang, ketika Yeremia berbicara tentang kebenaran dan keadilan, dia dibenci. Ketika dia memprotes pemerintahan pada saat itu tidak ada kebenaran dan keadilan di negara ini, dia dibenci. Anggo hudingat zaman-zaman Soeharto dulu ya, ada namanya Petrus, ya, penembak misterius ya. Dan dulu kalau misalnya kita mengoreksi pemerintah, maka sebulan lagi, 2 bulan lagi nggak kelihatan, hilang kan gitu. Ada kasus kayak Munir, ada kasus kayak Widji Thukul dan lain sebagainya. Itulah yang terjadi ketika seseorang berbicara kebenaran dan keadilan di dunia ini. Tapi Bapa Inang hita haganupan, bani panorang on kita ditekankan lagi, kita ditegaskan lagi bahwasanya Tuhan berkata, apa yang terjadi pada bangsa Israel, kehidupan mereka yang megah, hayu ares nongkan nihatahon ai, karena Bait Allah itu terbuat dari kayu ares. Kayu ares itu adalah kayu yang sangat kuat dan yang paling, apa ya, paling mahal pada saat itu. Dikatakan Tuhan akan kuratakan itu semua. Keindahan Libanon, nanti nasiam bisa cari, Libanon itu adalah daerah di dekat Palestina, dekat Syria itu, itu dekat Laut Mediterania, dan itu subur sekali. Tuhan mengatakan akan kuratakan itu semua. Jadi ijon Tuhan mau mengatakan bahwasanya apapun yang kalian lakukan, sehebat apapun, sebanyak apapun harta, setinggi apapun jabatan, anggo lang ihorjahon nasiam aha na sintong, aha na pintor i lobei-lobeihu, hupareong ai haganupan. Nah, jadi ini bedanya antara Tuhan di masa Padan na Basa i pakon Padan na Bayu, kan itu. Dalam Padan na Basa i Tuhan menunjukkan ketegasannya bahwasanya kalau begini, begini konsekuensinya. Kalau begini, resikonya seperti ini. Udah saklek dia. Nah, tapi hata ni Tuhan bani panorang on mengingatkan kita, jauh 118 tahun yang lalu, bahwasanya seorang tokoh misionaris August Theis ini berjalan jauh berbulan-bulan dari Jerman sampai ke Simalungun. Kan begitu. Jadi kebetulan Bapak Inang, tesis saya berbicara tentang penelitian tentang olop-olop. Nah, olop-olop ini secara literernya, secara etimologinya diterjemahkan sebagai sukacita. Sukacita apa yang kita rasakan di olop-olop adalah porini lang adong August Theis, porini lang adong Pendeta J. Wismar Saragih bani panorang ijia, kita mungkin sekarang masih menyembah berhala. Mungkin kita masih menyembah orang tua kita, nenek moyang kita, ataupun batu besar dan pohon besar. Jadi olop-olop ni bagas dirita bani panorang on ai ma bahwasanya terima kasih Tuhan marhorja Ham bani halak Simalungun. Terima kasih Tuhan halani ipadas Ham sinalsalmu hubani halak Simalungun. Das bani panorang on 118 tahun. Masih banyak tugas kita, masih banyak pekerjaan yang harus kita lakukan untuk GKPS ini menjadi lebih baik lagi. Dalam kategori penginjilan mungkin kita mungkin agak berkurang penginjilan keluar. Tapi penginjilan ke dalam pun harus kita maksimalkan. Perhatian kepada jemaat, perhatian kepada orang-orang di sekeliling kita, di sekeliling gereja kita. Nah, Bapak Inang, bagaimana dalam masa sekarang benar dan adil ini menurut siapa? Sipata kan benar dan adil ini menurut pribadi seseorang ataupun kelompok seseorang bisa menjadi partinggilan, kan itu. Bicara benar dan adil di dalam konteks zaman sekarang ini, ini bisa menyebabkan bahwasanya ada orang-orang yang saling bertengkar, ada orang-orang yang saling bertikai karena on do na sintong, on do na pintor. Tapi sonari hata ni Tuhan ijon, Bapa Inang, pasingatkon kita, bicara tentang benar dan adil itu butuh integritas dan konsistensi, butuh komitmen. Karena itu, ya, kehidupan gereja kita, kehidupan jemaat kita, kehidupan rohani kita mungkin selama 1,5 tahun pandemi Covid ini banyak hal yang terjadi. Banyak pertanyaan-pertanyaan yang mungkin muncul, mase songon on Tuhan, ija do Ham, mase songon nasib Ham. Kenapa Tuhan diam dengan kondisi sekarang ini? Ada varian baru, ada varian Delta, yang terbaru lagi ada varian Lambda dan lain sebagainya. Kita terkungkung dalam pemikiran kubir hita. Karena ketakutan kita wajar. Tapi Bapa Inang, bani panorang on, kita sedang beradaptasi, kita sedang menyesuaikan diri dengan kondisi ini. Kapanpun ini berakhir, kalaupun tidak berakhir, tapi kita tahu kasih Tuhan tidak akan berakhir bagi kita. Nggak ada yang bisa memprediksi, bahkan WHO sekalipun tidak bisa memprediksi kapan corona ini selesai. Atau justru malah kita hidup berdampingan dengan corona, tapi kita yang beradaptasi. Anggo pikir-pikir kan, kita ini udah kehabisan kata kan. Berbicara corona, coronanya nggak habis-habis, tapi kata-kata kita yang udah habis, nggak tahu lagi mau bilang apa. Lang tarsahapkon be. Tapi hata ni Tuhan bani panorang on, Bapa Inang, mengingatkan kita, menekankan lagi kepada kita bahwasanya dalam hal situasi kritis seperti ini pun, dalam hal kondisi yang tidak sesuai dengan keinginan kita pun pada saat ini, ijai ma Tuhan tetap mangidah kita, apakah kita bisa bertahan? Apakah kita bisa tetap struggling di dalam kehidupan ini? Boi do hita mempertahankan hajongjonganta, legal standing kita sebagai orang yang hidup dalam firman Tuhan. Menjadi hamba kebenaran artinya adalah melakukan segala hal yang benar dan adil di hadapan Tuhan, bukan di hadapan manusia. Berbicara pesta olob-olob, Bapa Inang hita haganupan, sekali lagi saya mau menekankan tujuan utamanya adalah bersukacita karena ya saya menjadi orang Kristen walaupun karena orang tua saya, tapi ini berdasarkan dan berpengaruh kepada 118 tahun yang lalu. Jadi untuk informasi bahwasanya banyak orang mengatakan olob-olob itu adalah ulang tahun GKPS, kan begitu. Berarti 118 tahun sudah GKPS di dunia. Lang, halani GKPS baru 1963 jadi GKPS. Tapi kalau Injil atau pe Ambilan Na Madear baru benar 1903 dan 100 lalu. Ya, itu untuk informasi, mungkin teman-teman na maposo juga harus paham tentang itu. Jadi GKPS ada 1963. Jadi kalau dibilang ulang tahun, ini bukan ulang tahun GKPS, tapi ini bercerita tentang malas ni uhur halani domma manjalo Ambilan Na Madear 118 tahun. Nah, dob konsi ai Bapa Inang, 118 tahun on penuh penyertaan Tuhan. Au lang hubotoh Bapa Parhanger piga tahun ma GKPS Cengkareng on jongjong. Tapi na jelas hajongjongan on dengan semua perubahan ini, dengan semua fasilitas ini, dengan semua kenyamanan ini, menurut saya ulang sampai hita songon halak Israel bani panorang konteks ni Jeremia bani panorang on. Ya. Ketika mereka sudah nyaman dengan segala fasilitas, mereka beribadah hanya formalitas saja. Beribadah hanya karena ya domma sonai somal. Jadi lang mangkasomalkon na sintong, tapi masintongkon na somal. Jadi orang-orang Israel pada saat itu tidak membiasakan yang benar, tapi membenarkan yang biasa. Udah biasa seperti ini, kan begitu. Tapi firman Tuhan tidak menjadi patokan bagi mereka. Mereka hanya formalitas, oh begini, begini, begini tahapannya, adong galangan-galangan, bere galangan. Tapi hidupnya tidak sesuai dengan firman Tuhan. Jadi Bapa Inang hita haganupan, bani panorang on, bani pesta olob-olob huria on, ya, ini mau mengingatkan sekali lagi kepada kita, memperingatkan kita bahwasanya Tuhan sudah bekerja bagi orang-orang Simalungun, orang-orang yang berada menjadi keluarga besar dari GKPS ataupun yang tadinya tidak GKPS, sekarang kita memahami bagaimana cara kerja Tuhan dalam kehidupan GKPS. Halani lang haganupan gereja Bapa Inang ataupun gereja suku yang merayakan seperti ini. Ya. Ini menjadi kelebihan kita. Tidak semua gereja suku yang seperti saya tanya teman-teman yang di Sumba lah atau yang di Gemit lah, di Gemis lah, mereka tidak ada perayaan setahun sekali seperti ini. Harapannya ketika kita merayakan setahun sekali seperti ini, olob-olob jemaat, resort dan bahkan mungkin ada distrik dan lain sebagainya, ini mau mengingatkan kita betapa Tuhan baik sama orang-orang di tanah Simalungun. Orang-orang di tanah Simalungun bukan hanya Simalungun saja, ada Toba, ada campuran, kan begitu. Nah, jadi sai andohar ma Bapa Inang, olob-olob jemaat bani panorang on mengingatkan kita kembali bahwasanya dahulu kala Tuhan sudah bekerja di tengah-tengah orang-orang yang ada di tanah Simalungun, janah marsahap pasal hapintoron pakon hasintongan on sudah dari dulu kita terima. Janah ambah ni ai bani panorang on, das hubani holobian ni ari an, mari jemaat GKPS Cengkareng, marlajar hita pasal hata ni Tuhan. Mari kita konsisten dan punya komitmen bahwasanya mangkorjahon hapintoron dan hasintongan itu harus terus-menerus. Harus berangsur-angsur. Janah saboi-boini ihorjahon hita karena tidak ada orang yang sempurna. Tapi haganupan ai idalankon hita dan hita mangkatahon bani Tuhan, "Tuhan, hujalo gogoh humbamu, ase boi hudalankon on." Sai andohar ma homa hubani jemaat GKPS Cengkareng on, lambin marbuah ma homa hita, porini sonaha pe hahurangan secara finansial, baik itu secara pekerjaan ataupun kondisi sosial di tengah-tengah kehidupan kita. Tapi percaya ma, bahasa ni Tuhan akan selalu ada dan Tuhan akan selalu berada di sisi kita untuk memberikan kekuatan kepada kita. Amin. Martonggo hita. Bapa nami na i surga, tarima kasih Bamu Tuhan, bani hata na ipadaskon Ham hubani huriaMu bangsa Israel marribu-ribu tahun na salpu marhiteihon ni juak-juakMu Nabi Jeremia. Das ma homa tongon Tuhan hataMu ai hubani huriaMu na dong i GKPS Cengkareng on. Basa ni tongon Tuhan, na laho mangkorjahon hapintoron ampa hasintongan, maningon boi do hanami manjolom gomos hataMu na madear in. Halani in do na gabe haporusan nami. In do na gabe onjolon nami laho mangkorjahon aha na pintor, aha na sintong i lobei-lobei ni pamatangmu. Bapa nami na i surga, bani panorang on pe Tuhan, malas tumang uhur nami. Halani boi tongon iahapkon hanami harorohanmu i tongah-tongah ni ibadah nami bani panorang on. Porsaya hanami Tuhan, malas uhurmu manangihon doding nami. Malas uhurmu manangihon tonggo na domma ipadas hanami. Janah bani panorang on pe hanami marmalas ni uhur manjalo hatamu. Manjolom in gomos, janah boi ma tongon in ipamasuk hanami bani uhur sonai ma age pikiran nami, janah idalankon hanami in bani goluh nami siganup ari. Bapa nami na i surga, bani panorang nuan on Tuhan, marsombah hanami lobeimu, janah secara khusus martonggo hanami Tuhan bani pagori ni kuriamu, orang tua nami, hasoman nami, na bani panorang on nuan age pe sidea dihut beribadah, nuan itonggohon hanami sidea, ase totap ma Ham na gabe gogoh ni sidea mandalani perawatan ni sidea, age na i rumah sakit, age sidea na i rumah ni bei bani masa pemulihan. Itonggohon hanami Bapa Sintua Emeritus Jamansen Sumbayak, hubani Bapa Ramlan Saragih, hubani Bapa Ferdinand Apo Saragih, hubani Bintang Neo Silalahi, hubani Inang Anna Ria Munte, hubani Nyonya Jaulin Sumbayak boru Sipahutar, hubani Bapa Helensius Purba, hubani Bapa Denis Hutapea, hubani Bapa John Freddy Damanik, hubani Inang Holi Lim boru Purba, hubani Inang Sintua Yohana Damera Purba, hubani Sintua Emeritus Sabarudin Purba, hubani Sintua Emeritus Paulus Saragih, sonai homa age bani Nyonya Sintua Diardo Damanik. Tongon Tuhan, mangarap hanami bani panorang on, kuriamu GKPS Cengkareng pe manonggohon haganupan sidea na domma isobut nami sada marsada. Ham ma na tongtong manjamah ringring angkula ni sidea. Ham ma na tongtong na mamasu-masu sipanganon pakon sinuman ni sidea. Sonai homa age tindakan medis na ijalo ni sidea, obat-obatan na ikonsumsi ni sidea. Ase tongon Tuhan, marhiteihon ni haganupan in, pasu-pasumu ma na pamalumkon. Janah pasingat Ham sidea Tuhan, bahasa margogoh do sidea, halani dong do Ham i lambung ni sidea. Bapa nami na i surga, bani panorang on pe marmalas ni uhur hanami bani pasu-pasumu, na domma ipatambahkon Ham sada tahun nari hubani pagori ni kuriamu. Bahasa in ma tanda ni tongon Tuhan, ipardiatei Ham do pargoluhan ni sidea, ipasu-pasu Ham do tahun-tahun ni pargoluhan ni sidea das bani panorang on. Martonggo hanami hubani huriamu na berulang tahun kelahiran bani panorang on, hubani Benedita Tri Leni Silitonga, hubani Bapa Siamas Haposan Purba, hubani Jerry Napitupulu, hubani Eva Hotmaliani, hubani Adi Rodearman Leonard Girsang, hubani Steven Leonardo Silalahi, hubani Valerida Gloria Purba, hubani Sandro Yosapat Saragih. Ham ma na tongtong na mambere gogoh bani sidea, janah marmalas ni uhur sidea, totap sidea mardingat Ham do na gabe gogoh ni sidea, na gabe sumber pasu-pasu na ijalo sidea bani tahun na baru on Tuhan, hubani umur ni sidea. Sonai ma age Tuhan bani orang tua nami, na homa manjalo tahun na baru bani ulang tahun pernikahan ni sidea. Ai ma Bapa Paliomo Sinaga pakon Inang Alarma Sianipan. Sonai ma age hubani orang tua nami Bapa Sintua Emeritus Berman Sinaga pakon Inang Sintua Leti Lasmauli Purba. Ham ma na tongon totap Tuhan mamasu-masu keluarga on, ase tetap harmonis, janah totap sidea gabe gereja na etek-etek i tongah-tongah ni keluarga ni sidea, menginspirasi sonai ma age tongon Tuhan, gabe sitiruon ma tongon sidea i tongah-tongah ni pargoluhan ni sidea, ija pe sidea marianan. Sonai ma age Tuhan, martonggo do homa hanami secara khusus hubani hasoman nami pagori ni kuriamu, na ibagas pusokan ni uhur Tuhan. Ai ma keluarga Bapa Paliomo Sinaga pakon keluarga Bapa Idwan Lambin Sinaga. Na tongon piga-piga ari na salpu tongon Tuhan, ijalo Ham mulak tonduy ni orang tua, ai ma Inang Hinaholongan, na marujung goluh i Sumatera. Tontu Tuhan, pusok tumang uhur ni sidea halani lang tarbahen mulak, lang tarbahen sidea mangidah untuk parpudi sahali hajongjongan ni inang na hinaholongan ni sidea. Tapi Tuhan, holong-Mu ma na mangapohi sidea, holong-Mu ma na manrohop sidea, na manggomgom sidea, ase totap tongon sidea Tuhan tarapoh ibagas goluh ni sidea, age pe lang boi mulak Tuhan halani kondisi dan situasi i negara nami on. Porsaya hanami Bapa, Ham do na gabe pangapoh na tarsulur, Ham do na totap gabe gogoh ni sidea, Ham ma mangapohi sidea marhiteihon ni kuria-Mu homa Tuhan, marhiteihon ni pargoluhan ni sidea. Totap ma hasomani Ham sidea Tuhan ibagas pusok ni uhur ni sidea. On ma hanami Tuhan, janah tarima kasih Bamu, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Bapa inang hita haganupan, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang. Ai ma na tarsurat bani Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa na marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai, ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari ondoskon hita ma galanganta. ni Tuhan, riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unja hubaen-Nami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasu-Mu in, na gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujionnami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goran-Mu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaon-Mu i dunia on. Ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Marhitei diatei tupa. Marhitei diatei tupa, roh do ahu Tuhan, mamboban buah ni horja na binere-Mu. Jesus, Jesus, jalo Ham ma ahu, bahen hurang ni panordouku, anju Ham ma ahu. Ham ale Tonduy Napansing, na dob pabangkitkon hanami gabe saksi ni Kristus. Domma roh Ham hu tongah-tongah ni pargoluhannami, laho mambobai hanami hubani harosuh ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus. Ajari Ham ma hanami, ase lambin isadari hanami na ibobai Tonduy Napansing in do goluhnami hubani harajaon-Mu. Mangelek ma hanami hu Bamu, ojur Ham ma hanami, ase tangi, janah pambalosi bani pansuruh ni Tonduy-Mu, halani goluh na sonin do iharosuhkon Ham hubannami. Ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saud ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dousanami, songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Laho ma nasiam, janah laho ma hanima mangambilankon, paboa domma dohor harajaon nagori atas in. Pamalum hanima ma naborit ni naboritan, pagoluh na matei, pamalum na gadamon, usir setan-setan. Silayak-layak do in bennima, ase layak-layakkon hanima ma. Huria hinaholongan ni Tuhan, jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. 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 Shalom, selamat hari Minggu banta ganupan. Jadi hubani pengurus harian, ase ijon ma hita. Sonai homa bani nasiam pandita pakon na martugas, ase riap hita i lobei on. Ya. Horas ma banta ganupan. Sadari on ipamasa hita do olob-olob kuria. Jadi pori pe ibahen secara virtual, ulang pala mampangkurangi malas ni uhur nasiam orang tua nami na i rumah, niombah nami. 2 tahun ma mardalan sistem virtual on. Alani masa pandemi. Jadi untuk kesehatan, ase ulang borit-boritan hita, lang dong acara olob-olob i kurianta i gareja. Yakin do hanami bapa inang, age niombah nami haganupan, pasti do siholan marjumpah, apalagi marolob-olob. 118 tahun ma Injil das hu Simalungun. Tontu somal ibaen do acara i gareja, bahkan riap do hita mangan. Tapi bani nombas on, marolob-olob ma hita haganupan i rumahta bei. Martonggo hita, satonggo hita, ase na masa on boi podas berlalu. Harapanta hubani na tahun na laho barikutni, boi hita marolob-olob i garejanta i GKPS Cengkareng. Hassi pe secara sederhana olob-olobta, on ma na tarbaen, lang adong kepanitiaan, lang adong mangan-mangan, tapi lang mampangkurangi ai malas ni uhurta bani na marrayahon olob-olob ni kurianta. Jadi ai ma na boi tarpadas hanami bapa inang, orang tua nami ganupan, niombah nami na dong i rumah. Selamat marolob-olob ma hita. Tongtong ma Tuhan mangkasomani hita, ulang hita borit-boritan, sehat-sehat ma hita hanjop hu atasan. Ai ma na boi tarpadas hanami, sonai ma, tarima kasih ma. Paima mulak hita mandoding humbani Santabi, Haleluya. Paima ase hu lobei ketua na maposo na dob ilantik, ase isalami jamaat in, pakon atap dong nongkan na anggota baru. Age perutusan nami pe boi do ra hu lobei ase. Depan sini, hita jom hita. Dodingta Haleluya nomor 409, ayat 1 pakon 2, sekalian marsalam-salaman bani jemaat. Naibata mangkasomani ham, ronsi boi hita pajumpa, Kristus na mambere tuah. Naibata mangkasomani ham, sai horas ma ham, sai horas, ronsi da pajumpa, sai horas. Sai horas ma ham, sai horas. Naibata mangkasomani ham. Naibata mangkasomani